Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Yah, oha menyadi tabi menyadi selamat begulai baru enggau RTC menyadi au ba tusun ke 60 ensera nyandau batu ilau tu kujung ke agi. Nya alai menyadi meri terima kasih agi bala kita ke semampai datai ngagai channel aku tu menyadi bedinga ke aku betusi ke ensera enggau jerita tuai kitai. Nya alai ngagai ke baru datai aku meri selamat datai menyadi ngagai channel aku tu lalu ngagai ke bala ke lama nya menyadi sama bela kitai betugung jenuh ninga ke aku ke bensera. Nya alai ba tusun ke 59 menyadi dia dakung leka kita ba serentang tudah emparan ke udah ngembar ke tubuh diri empu ngelesap ke tubuh diri empu lalu nama ke diri ba nyabur sebayan nya menyadi nyabur ke ditempa tudah keling enggau kemping padi. Nya alai sepengudah emparan ke lesap iya lalu besatup tubuh iya menyadi ba nyabur nya. Nya alai nyabur nya tadi tak lalu melayang deh nyabur nya tadi nerebai ke teri empu lalu inggap ba tapak jari tudah kemping padi. Nya meh semua orang menyadi merati ke utai ke nyelai amat nyadi. Tubuh emparan nadai dipeda agi tang diatu ke dipeda semina nyabur. Nyabur ke digaga tudah kemping padi enggau keling munyi ku aku menyadi au aa nya alai. Maya nya mega dipeda tudah kemping padi menyadi. Iya lalu ngangkatka nyabur nya. Tu keterubah iya dipeda ngena nya menyadi. Dia demata kemping padi lalu merening tubuh 20 iku agi. Ke udah ditanchang tudah unching ngena benang mas menyadi. Ha. Ingat kita tubuh 20 iku. Kenang nganti iya empu ka ngelaban. Nya alai menyadi. Semua orang dia nadai mengkeretik nadai munyi magang. Dia ada lalu dinga keping padi bejaku. Igat. Buka ubung mas nya Igat. Aku ka napat ke sida tubuh 20 nya. Ngambi ke sida nemu reti semua utai. Nadai sida ulih lari ari aku. Nya alai. Lak sida nemu diatu. Tu meh utai ke dipegai aku tu. Endang segi patut mega dasai ke sida iya empu. Enti pengering sida lebih ari tu ngambika aku nemu meh. Tang enti pengering enggau penemu sida kurang ari nyabur tu ngambika sida ngasai mega. Nya alai menyadi. Ninga tudah aya iya kemping padi ke bejaku munyi nya. Nya meh tudah Unching, iya lalu mejam ke mata iya empu menyadi dia iya lalu narit ubung mas ke melit bala tubuh 20 nya tadi. Iya meh semudah dibuka nya kenu ku jerita. Nya meh kemping padi tak lalu mekechit menyadi ngagai tengah tubuh 20 iku. Nya meh tubuh 20 iku nya menyadi taja iya udah ditanchang tang sida ninga semua utai sida iya meda semua nama utai ke nyadi. Nya alai lalu ngadang sida iya sama bela bepegai ke duku diri empu. Tudah kemping padi ke tengah ada dibiau ke iya mega menyadi nyabur sebayan iya nya. Nadai entu tang ngambi awak ke lama tudah kemping padi menyadi laban iya engka iya enggai enggai dulu betundi enggau sida nya kai ka jampat ngambis ke sida nya. Ada mansang siku ngagai iya empai datai menyadi siku nya peda tak lalu dipantap ke ba angin lalu. Peda tubuh nya tak belah dua degasak kemping padi. No. Nadai jalai surut agi sida nya. Tak ada manjung kemping padi kenu ku jerita menyadi tak ada pusin kia nyabur sebayan nya ba angin. Peda tada pansut menyadi utai nyu beapi-api. Depeda tada netak tubuh 19 iku ke benung bediri. Nadai ngadang sida tubuh 19 iku nya menyadi peda luntang putus dua memegang degasak ke iya. Opu pia ku jaku. Amat pama nyabur nya. Nya alai menyadi. Ti kitai berati ke duku pengayau kitai kelia ne, nyabur enggau ilang endang dikesempama ke orang nya menya dikesema ka. Tang nyabur menyadi enda semua orang ka ngaga nyabur. Laban nyabur tu bisi bebutuh ke unding munyi ku orang ne, minta ampun ku bisi nyebut nya mimit tang nya meh sebut orang menyadi au. Ha. Enda semua orang ulih ngaga nyabur. Nyadi munya ke orang ti empai benengah enda mudah ka ngaga nyabur ngapa menyadi laban endang segi orang ke purih pama orang ke endang segi tukang kambuh ke endang segi ke ngembuan penemu ikas ke tinggi baru ulih ngaga nyabur enda baka ngaga ilang. Nya meh nyabur menyadi berantu utai nya. Lebuh maya orang ka ngambuh orang enda tau enda ngayan ke ngepan. Perengka piring semua ti ngambuh nadai tau jai nadai tau patah mimin ti nya digaga. Au aa. Nyadi nyu agi ngenang kemping padi nya tadi menyadi ke ngelaban orang nya. Sepengudah da bala sedadu Raja Gunang Mapung ke putus nya baru iya ngudah kediri empu menyadi. Udah ku adi pia ku iya madah ngagai tudah Keling. Nya alai nyabur sebayan nya terindang agi dipegai kemping padi menyadi bala re bukai nadai bemunyi. Nadai bejaku. Nadai pengelama ga nya ngaga nya ku ati ku din menyadi. Endang segi baka iya laban orang segi tai bepenemu. Nya alai sepengudah meda aka kemping padi ke ngereja ke tubuh 20 iku nya baru tudah Keling menyadi lalu bejaku baru ngagai tudah Unching, anak iya. Buka ke ngaku nya igat. Tu mega maya aku mega gintir aku ngereja ke Raja Gunang Mapung. Ni alah orang bukai nya dikereja ke iya enda kereja ke pia ke tudah Keling menyadi. Nya alai tudah Unching lalu mega muka ubung mas ke nanchang tudah Raja Gunang Mapung menyadi. Nya alai sepengudah ke dibuka dia tudah Raja Gunang Mapung nadai entu mayuh bemunyi. Iya mega merening tudah Keling Gerasi Nading menyadi. Keling mega bekenya merening iya. Nya alai meda ke bekenya. Tudah tanya nya tadi, Raja Gunang Mapung nadai megai senyata diri empu menyadi laban sangkuh iya ke udah de degasak ke tudah endu benang. Nya alai tudah Keling lalu bejaku ngagai teda tudah Raja Gunang. Raja Gunang Mapung nyadi aku enggai enda madah. Aku enggai ngelaban orang ke nadai ngepan senyata diri empu. Ukai bekenya orang ke telaban aku. Endang penti aku mega ngelaban orang ke enda ngadang. Aku endang sigi ngelaban enti sama sama sepenemu ka sama setuju lalu iya ngadang. Nya alai ba runding aku enda entu betul aku ngelaban di enti di nadai senyata baka ke diatu. Nya alai Raja Gunang giga mah ni senyata ka dikena di belah bangkai munsuh nadai ngawa ngiga kediri empu nama ka dikena. Pia ku tudah Keling bejaku ngagai Raja Gunang menyadi laban Raja Gunang Mapung nadai senyata bukai ke ba tisi iya dia. Nya. Huh. Nyadi Keling laban iya ke bisi ilang iya empu menyadi. Iya minta ba Unching ilang iya endang sigi dikena iya bebelama. Sigi udah dipegai iya nya. Nya alai menyadi depalik ai kiba depalik ai kanan. Iya enda nadai meda senyata bukai ke ba tisi iya nya. Semina meh ke dipeda iya menyadi duku ke sengapa nya meh. Ke sebelah bangkai mensia. Amat enda nemu ku agi nyu betipan bangkai mensia menyadi ke udah digasak ke bala orang Panggau. Nang ta bangkai bala iya empu meh nya. Nya alai puntan amat penemu tudah Raja Gunang Mapung ke ka begiga ke rengka kena iya napi Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Laban iya nemu Keling nya ukai sengapa orang menyadi. Nya alai meda ke bekenya meda tudah Raja Gunang Mapung ke malik kiba kanan nyu enda tetemu ke utai. Nya tudah Keling enggai mega nyerang enggai lalu nachah ke iya sengapa. Nya alai Keling lalu bejaku mega baru ngagai iya. Aku enda ku nemu. Tang ke ditemu aku diatu. Tua tu endang segi bemunsuh. Nya utai ke ditemu aku. Nya alai aku meri di peluang mengiga kediri empu ni ka dikena. Pia ku Keling agi ngumbuk iya menyadi. Nya alai tudah Raja Gunang ke dipeda tudah Keling baka nya menyadi. Nya alai Raja Gunang lalu bejaku nimbal tudah Keling. Igat Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau. Nyadi aku tu Igat enggai enda madah ke dek. Ngelama tu aku segi amat enda nemu semua utai ke udah nyadi laban nitih ke penerang bala aku, bala peturun aku ari niang apai aku kelia. Leka tabau langit endang segi enggi kami. Nya ke ditemu aku. Tang semengudah di madah ngerintai ke semua utai madah ke tuku iya. Baru meh aku nemu diatu. Leka tabau langit nya endang enggi kita ari Panggau Libau. Nya alai Gat Keling, ke sema ke aku ngelaban di mega aku segi enda alah. Ke sema ke aku nachah ke di Gat mega aku enda ulih. Laban aku udah meda empa kita ari menua Panggau Libau segi beketu. Nya alai, aku mega nitihka danji enggau semaya aku, aku segi enggai parai ba jari orang Panggau Libau. Taja bekeni-bekeni aku segi enggai parai ba jari ba pendiau orang menua Panggau Libau. Nya alai sebedau aku ngapuska diri empu, aku enggai enda madah dulu igat. Nya alai jaku aku munyi tu ngagai di. Sepengudah aku mejam ke mata ai gat ibun meh menua aku tu menua lepak rebai. Kengka bala rayat aku ke manah ati ke empai mati sida iya masuh nyaga menua aku tu menua lepak rebai. Ngambi ke cherita aku Raja Gunang Mapung dikingat ke sida iya nyentuk ke ila-ila. Pia mega anak Uncha suba aku endang lala di anak. Tang sepengudah aku ninga jaku apai di diatu Keling Rasi Nading nemu meh aku diatu. Enda aku ringan agi laban nuan ngambi utai ke patut endang ngambi pesaka kita ari menua Panggau Libau. Lalu aku bemalu kediri empu laban ngambu pesaka kita. Nya alai, aku Raja Gunang Mapung minta ampun ngagai lebas kami ngagai chara bala anak aku ke nuntut penemu. Endang segi dasuh aku semua sida nya suba laban kami ka ngambi baru leka tabau langit nya ke sangka aku ngi kami empu. Nya alai, ngagai di Keling Rasin Ading Bujang Berani Kempang. Apai tua kelia kala begulai. Tang aku minta ampun igat. Aku enda ulih begulai enggau di dalam pengidup. Nya alai, enggau chara tu meh aku. Ulih nebus semua penyalah bala aki ini aku ke ngambi utai kita. Nya alai aku minta ampun ikan. Nya meh menyadi. Nadai siku bemunyi ninga jaku Raja Gunang ke munyi nya ngagai bala sedia. Bisi pengamat jaku Raja Gunang Mapung. Tang meh menyadi, penyilap tetap penyilap. Penyalah sigi penyalah. Lalu maya nya mega menyadi dinga dari alu beguruh gelangit. Petang tegayam mega gasak lindu remang ke ngundan ai ujan. Maya nya mega menyadi dia deraja Gunang Mapung tada mengkechit. Mengkechit Raja Kunang Mapung, iya lalu ngerebut ilang Keling Gerasi Nading menyadi lalu maya nya mega iya nadai banti agi endang amat nitih ke danji iya empu. Iya lalu ngerejang menyadi perut iya empu ba mua Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Lalu maya nya mega menyadi berumba enggau ujan Raja Guna Ngapung Mapung ngapus ke seput diri empu. Nya alai menyadi lebuh Raja Gunang ke ngerebah ke diri empu dia Keling lalu mansang ngagai tubuh iya. Lalu nelai Raja Gunang Mapung ba pending diri empu menyadi bejaku munyi tu. Raja Gunang Mapung kala ke diagi ulih ninga kala ke diagi enseput. Aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang bedanji nitih ke danji di deka nyaga deka ngibun menua lepak rebai. Ngena chara kami empu udah tu. Pia mega Raja Gunang, dalam ati aku nadai agi munsuh aku enggau bala kita ditu diatu. Laban nuan empu mega ngapuska penyalah nya ngena chara di empu. Nya alai aku Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang ari menua Panggau Libau madah ke suku sakat rayat kerabat aku. Badu agi lalu anang agi bemunsuh enggau ari orang menua Lepa Rebai. Lalu ambu meh menua Lepa Rebai tu baka menua kitai ke endang begulai enggau kitai ari menua Panggau Libau berengkah ari sehari tu. Ngena darah Raja Gunang Mapung kitai besemaya kitai ngambu sapa orang ke agi idup nya meh. Ke patut ngibun lalu ngempu menua tu udah tu. Nya meh menyadi jaku Keling ke penudi nya tadi peda da jari Raja Gunang Mapung lalu tebeleka ke megai ilang Keling nya. Nya menanda ke Raja Gunang ke penudi iya mega menyadi iya lalu mejam ke mata. Tubuh Raja Gunang lalu ditanggung tudah Keling menyadi. Tanggung iya dia da tubuh Raja Gunang nya tadi lalu dengkah ke iya menyadi ba tengah-tengah puak tanah nya dia. Lalu tekala nya mega tanah nya dipeda merekah. Nya alai nyerumba ke ujan nya tadi tanah ke merekah tadi lalu endur iya nepu tubuh Raja Gunang Mapong. Lalu dia meh numbak ke menyadi ketanda ke kelai Raja Gunang Mapung endang mati mega ba menua iya empu. Lalu mati ngena chara iya empu mega menyadi nadai dibunuh sapa-sapa. Tang, dibunuh diri empu ngena ilang Keling Gerasi Nading. Nya meh chara pemati Raja Gunang Mapung. Kendang ari suba-suba enggai mati ba jari orang. Enda kala nyerah dalam pengidup iya menyadi nya mai agi iya mati bekenya. Au aa. Nya alai menyadi semua sepengudah semua utai ke dikereja sida iya. Nya baru endu benang mas ngingat ke menyadi dua iku diri menyadi ke agi diau ba rumah panjai din. Dalam ati tudah endu benang mas semina dua iku nya agi idup. Tentu meh seduai iya ila. Ulih ngempu menua lepa rebai. Ke dambu iya nyadi menyadi iya empu. Ha ingat kita nya menyadi bisi anak mit dua iku ke ditinggal ke endu benang mas. Nya alai kitai ngarap tentu bisi nya ila ba danji Panggau Libau ke dudi-dudi ali hari ila menyadi. Laban ensera danji Panggau Libau enda nemu ambis. Nya meh aku madah munyi nya. Nya alai semudah semua utai ke dikereja dia da selampai ngian menyadi iya lalu ngenyemak terimpu ngagai aki iya Kemping Padi. Aki ni apai aku da aki. Semua tu udah ba ujung nya aki. Tang tang ni apai aku udah agi. Apai aku emparan. Ba ba jari di diatu agi semina nyabur ke dep peda aku. Semua orang gaga malik pangan diri agi. Tang dini endur apai aku diatu. Nya meh menyadi selampai ngian iya nyingkang belubah ngagai aki Kemping Padi. Mata iya menyadi lalu malik ngagai nyabur sebayan ke ba jari Kemping Padi. Iya nadai meda apai iya emparan. Taja deh palik ai kiba palik ai kanan apai emparan nadai dipeda iya agi. Semina nyabur nya ke dipeda iya diatu. Nya alai iya lalu betanya ba aki iya. Aki, nama deh enda nyaut aku aki? Dini endo apai aku diatu aki? Enti apai aku nadai dipeda, kini ke apai aku diatu dah agi. Dini apai aku? Agi ku Junam. Dini endo apai aku emparan diatu. Enti iya ba nyabur nya, bekeni ko apai aku ka ngemansut ke diri empu baru. Aku enggai meda nyabur nya aja dalam pengidup aku. Tang aku ka kemparan dalam pengidup aku. Aku ka ngiga emparan. Enggai aku utai bukai agi aku ka ke emparan. Padah ka aku dini endur emparan apai ngian. Nya alai menyadi maya nya semua orang merening ngian magang. Tadi sida berati ke semua utai nyelai magang tang diatu sida menyadi nadai agi meda emparan. Endu Benang Mas mega lalu nganjak semak menyadi Junau mega bekenya. Sida semina meda nyabur ba tapak jari Kemping Padi. Nya alai nadai jaku bala sida bukai menyadi semina nganti Kemping Padi ke nyaut ngian aja. Kini metunga emparan. Ke begela nyabur sebayan. Nya alai menyadi, aku mupuk dulu ninggal kita au laban tanya ngian nya empai disaut Kemping Padi, empai mega disaut Keling. Nya alai enggau tu menyadi ninggal kita dulu aku ba tusun ke 60 nganti betemu ba tusun ke 61. Mupuk aku dulu menyadi, terima kasih agai bala kita.